Sebanyak 12 perusahaan yang tergabung dalam Banjarmasin Corporate Social Responsibility turut mendukung kegiatan pasar murah di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 21 Maret 2023. Pasar murah yang dilaksanakan kelima kalinya ini akan menyediakan belasan ribu kupon paket sembako yang disebar ke seluruh kelurahan di kota Seribu Sungai ini. Sebanyak 12 perusahaan yang tergabung dalam Banjarmasin Corporate Social Responsibility turut mendukung wan menyemarakkan kegiatan pasar murah di halaman kantor Kecamatan Banjarmasin Timur, baisukan Selasa 21 Maret 2023. Pasar murah nang dilaksanakan untuk kelima kalinya ini, wan pertama mendapat dukungan dari sejumlah perusahaan baik perbankan maupun swasta di Banjarmasin, akan menyediakan belasan ribu kupon paket sembako nang disebar ke seluruh kelurahan di kota Seribu Sungai ini. PLT Direktur Utama Bank Kalsel, Fahrudin, wayah ditakoni Prima TV di sela-sela kegiatan pasar murah memadahakan, Bank Kalsel telah menyalurkan 2.000 paket sembako di gelaran pasar murah ini. Bahkan sebelumnya telah disalurkan pula paket sembako bagi warga nang bermukim di sekitar kantor cabang Bank Kalsel di Kalimantan Selatan. Ini bagian dari Banjarmasin apa, corporate social responsibility. Jadi ada komunitas perusahaan yang peduli terhadap lingkungannya di Banjarmasin, di bawah pembinaan Pak Wali Kota. Ketuanya itu adalah Pak Firmansyah, kepala cabang utama Banjarmasin Bank Kalsel. Alhamdulillah pada hari ini kita bekerja sama dengan Dinas Perdagangan dan Perindustrian Kota Banjarmasin akan membagikan 12.000 paket yang rencananya akan dilakukan di 22 kelurahan di lima kecamatan di Banjarmasin. Ini sebagai bentuk dari kepedulian kita para perusahaan terhadap masyarakat. Nah, khusus untuk Bank Kalsel, di samping memberikan bantuan ini juga kita telah menyalurkan paket sembako kepada masyarakat sekeliling kantor kita yang ada, seluruh kantor cabang kita yang ada di Kota Banjarmasin. Dan alhamdulillah, kemarin paketnya ada berapa yang melalui OPZ, melalui ini OPZ. Alhamdulillah, ini ada. Sementara itu, Kepala Dinas Perdagangan wan Perindustrian Banjarmasin Ihrom Muftezar memadahakan, bantuan yang diberikan oleh perusahaan yang tergabung dalam Banjarmasin Corporate Social Responsibility dan terkumpul sebanyak 12.000 paket sembako ini akan dibagikan di setiap pelaksanaan pasar murah. Masing-masing kelurahan mendapatkan 500 paket sembako. Dalam sepaket berisikan 2 liter minyak lamak wan 2 kilo gula pasir senilai Rp45.000 jika dibandingkan dengan harga normalnya sebesar Rp60.000 sapaketnya. Menurut Ihrom Muftezar, jumlah bantuan paket dari perusahaan mengalami peningkatan jika dibandingkan pada pelaksanaan pasar murah tahun sebelumnya, nang hanya sekitar 10.000 paket sembako. Di timurnya ada berapa banyak yang kupon? Yang ini 500. 500. Per kelurahan itu 500 rata-rata. Oh. Kecuali kelurahan yang memang penduduknya sangat banyak. Untuk pembagiannya, Pak lah? Kepada kelurahan kuponnya, nanti sehari sebelumnya biasanya kita dikirimkan dari distributor kepada pihak kelurahan, nanti dari dinas perdagin dan juga dari kelurahan untuk melakukan packing atau memacking barangnya. Ini memang semata-mata bertujuan untuk membantu masyarakat Kota Banjarmasin dan dalam rangka pengendalian inflasi daerah di Kota Banjarmasin. Ihrom Muftezar mengucapkan terima kasih kepada seluruh pihak yang telah bekerja sama melalui Forum Banjarmasin Corporate Social Responsibility.